so o se tafa foi o le lalolagi aemaise le atunuu o lo o sau ai le tatou faasalalauga. Ia, o le taimi lenei, ia, ua ua lata lamalama faaiu foi le tulaga o le afiafi. Ia, e pei ona silafia, ia, o le uluai aso lenei na ulufale mai ai le lenei Vaega Faaupufai aemaise foi le Kapeneta i totonu o le mamalu o le Malo, o le fale po o lo faapea ona avatu ai le tatou faasalalauga, ia aua foi le faatinoina o galuega fai a le Malo fou, o le Malo lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafetai i lau Afioga Tuala. Ou te talitonu, ia, o se tasi lenei o taimi lea o lo o tuliloa ma talitali mai ai lo tatou nuu, atunuu e le gata o Samoa nei, ia ae faapea foi i atunuu e mamao. Se i saunoa ia se lagona ua i ai i le taimi nei, ia a o ni o a ia ni vovoga foi i lenei aso muamua i lo outou ulufale mai ai i outou ofisa ua taliga ua fa masina. Ia, te masalo sa leai se mea na o misi i le tatou tapuaiga, aemaise le tou alaala ma tou papaaao i atunuu mamao ma tou talia foi tulaga pei ona i ai lavasiga i le taumafaiga foi i le sailiga Malo, ia aemaise foi faamasinoga ma ma sousouga foi sa i ai le le tatou tapenaga. Ia ae peitai, ia ua manumalo le Alii, manumalo le Alii i le tulaga o le i lona finagalo ina ia faatuina lenei Vaega Faaupufai tauaveina lo tatou paeaiga i le isi 5 tausaga. Ia o le lagona lava e pei ona masani ai, ia e muamua lava ona faafetaia le Atua ona o le tulaga ua tulai mai. E mulimuli ane ni o matou lagona fiafia ma ni lagona faaetia, ia e mua pea ona ave le tatou faasao i le tatou Tama i le Lagi. Ia, a o le tulaga ia o le omai i totonu o le fale nei ma faapena foi ona feiloai le Kapeneta mo se taimi muamua ma lana Afioga i le Palemia, ia o le lagona ia, ia o le lagona o le fiafia, ua faamatuu atu foi se avega pei ona i ai le talitaliga lava o lenei faamoemoe, ia a lea ua ua alo i luma lo tatou sa, o le a taumafai foi e tuu uma i ai le malosi, ia o le a foi se agavaa, ia po o se vaivaiga foi, ia o le a taumafai e auaunaga o le a tuu atu i le tatou Malo, ia aua se manuia lautele o lo tatou atunuu. Ae viia le Atua. Faafetai Tuala. E ui ona o le aso muamua lenei ua o tatou i ai e taua tele, peitai o lea na ou ita i le faamasinoga i le aso. A o lea ou te iloa ai, o taeao lea e ui o lea ua tatou saofaia nei ia le Maota ma Ofisa, ae o lea lava o lo o i ai nai isi vaega o lo o faa, faapea ona faamalumalu mai tua. Saunoa i tapenaga a lou itumalo ma le aso a taeao lea e toe fofoga ai lau mataupu i le va o oulua ma le Sugalao fou. Le a se tulaga o le itu lea? Ia, e pei foi lava ona tatou le ogasami foi o le tatou asa mai ai, ia sa tuutasi atu lava le faamoemoe i le Atua. Taiala pea le Atua i mea fai. O lea foi ua faailo Lona alofa i lenei Vaega Faaupufai. Ia o lo o i ai foi le talitonuga ia ma le faamoemoe foi, ia o le a faapena foi ona alofa mai le Atua i le tulaga o le Faamasinoga. O lo o i ai le manatu, ia, e lagona e lou tagata le mafanafana, ona o tulaga foi sa i ai, le feiloaiga foi ma le Afioga ia Laufou, ia aemaise foi le feutagaiga sa faapea ona fai i luma o le ma itumalo. Ia ma e lagona ai Tuala, e leai sana mea leaga na fai, ia na pau lava o nei mea faapolokiki, ia pei o le tulaga lena lea ua ala ai ona aumai nisi o nei faamasinoga i luma o le o le o le tatou faamasinoga. Ia ae talosia ia le aso a taeao, ia tafa foi le finagalo o Laufou ma ia alu ma ave i tua lana mataupu. Ia pei o le o le naunautaiga lena o lo o i ai, ia ae alofagia pea e le Atua le tulaga o le faamasinoga ma ia nisi foi o mafuaaga i lena itu, ia talosia o le a musumusuina foi e le Agaga o le Atua le uso ia Laufou ina ia ave i tua lana mataupu taeao. Ua alu lo outou aso mai le taeao analeila seia oo mai lenei taimi o lea ua faatoa taape lotea ai lenei aso muamua? Ia, masalo o lo o fia silafia foi e le tatou atunuu ia aemaise foi ia aiga ma uo i atunuu mamao. O le naunautaiga lava o le, o le, o le Vaega Faaupufai lenei, ina ia usuia le fono a le Palemene. Ia, o lena tulaga, ia, o le, o lo o taoto atu pea e le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta i se aso e talafeuga, ia, pe tusa ai foi ma tapenaga o le a i ai, ia, ou te iloa o mataupu masani lava o le pasiaina lea o le Tala o le Tupe, ia, ma faapena foi ona agai atu i nisi vaega o lo o fuafuaina. E le i iloa tonu se taimi e usu ai le Palemene. E le o mautinoa le taimi lenei ona o taeao o lo o i ai nai mataupu e pei ona silafia, ia o le taimi muamua lenei lea faatoa fono ai le Kapeneta i le aso, ia e fai lava sina tele o nai mataupu o lo o feagai ma le Kapeneta. Ia, a o taeao foi lea foi o le a toe fono, ia ou te masalo atonu oo atu i le aso a taeao o tau vala mai se aso, ia e tau aofia ai pe valaauina ai foi lo tatou Palemene. Talitonu o le tatou Tala i le Tupe le isi vaega lena o lo o tau tilotilo i ai i le taimi lenei, o i ai se tatou tupe? Ia, e, o lena foi mea tatou te tuu i le Atua po o i ai se tupe pe leai, ae o lo o faagasolo ia le tulaga lea. Pei o le, o le isi lea auala e ese le taua ina ia galulue foi le tatou Minisita o Tupe ma le vaega o le Kapeneta ina ia faamaioio uma tulaga pei ona i ai, ae aua le faapopolea, ou te iloa e le o i ai se tulaga faapopole o i ai tatou. O lelei, faafetai. Ia ona pau lea o se vaega lea sa seivagana e i ai se isi itu e te fia saunoa i ai Tuala? Ia, leai, o le agaga ia o le manatua pea le tapuaiga mamalu o le tatou atunuu, po o fea lava o e afio ai ma e papaaao ai i so o se vaega o le lalolagi, ia momoli atu lau faafetai, momoli atu ma le agaga maualalo le agaga faagaeetia ona o le tou tatalo mai ma le tou tapuai mai. Ia atonu o le mafuaaga lena lea ua nofo atu ai lenei sui vaivai i le nofoa nei. Alofagia e le Atua le maua pea le soifua maualuga ia te outou aemaise nai tamā ma tinā matutua, ia o nisi foi o o feagaiga, faafeagaiga o lo o faapena ona galulue i nuu mamao, ia, saga utu pea e le Atua le utu ia outou afioga po o a outou susuga, ia, aua le tautuaina po o le tapuaiina foi o lenei faigamalo. Tatalo foi se i tulituliina se tatou taunuuga lelei ma fiafia. Ia lea ua maea le matou fonotaga faa-Kapeneta muamua. Se lagona le lagona le faagaeetia ma le ma le fiafia foi o le loto ona o lea ua lea ua faagasolo le faasitepu muamua o le aumai o le faigamalo a le FAST i fono le Kapeneta i lau fonotaga muamua. Ea, o i ai se tatou tupe? O la e faatali i le Matagaluega o Tupe i le latou lipoti. Ia, a maea mai le lipoti ia ona iloa lea po o le a tulaga o lo o i ai le tupe a le tatou Malo. Ia, ae o le fautuaga na aumai foi e le aufaigaluega ma le pule a le Ofisa o Tupe, se feiloaiga Superintendent, sa aumai o lo o i ai tulaga tau tupe i le latou vaavaai. Ia, a o la e maea la na o se uluai faamatalaga foi lea, a o la e faamaea mai a latou tapenaga. O le mea pito sili lava ona taua i le taimi lenei, o le vaai ai le tulaga tau tupe ia ma le fauina foi o se tala o le tupe mo le fonotaga a le Palemene. I lau oe lava ia matafaioi ma lau Matagaluega lea ua tuuina atu nei, ua e oo i ai, o le a se foliga mai? Sa matou feiloai nei ma le Sui Komesina o Leoleo, le Afioga ia Monalisa Papalii, ia faapea foi le Afioga ia ia Papalii. Faimalo, ia ma le Afioga foi i le Komesina Komesina o Fuimu, ma sa malie le matou feiloaiga na o matou ulu Matagaluega ia ma sa avanoa lelei foi le ou fetaui ai i si au taitaia latou Matagaluega. Aua e lea ou te o le e lagona le fiafia foi lea o le auaga lea o le a matou galulue mo le isi 5 tausaga mo le a le momoliina atu foi o auaunaga mai vaega eseese ia mo le tatou atunuu. Talitonu ua leva ona e tapena. Tapena mai lava, taimi lava na fai ai le isi palota ou te tapena mai ai palota. Faafetai lava, faafetai Alafau. Faafetai lava Ame, faafetai tele lava ia outou, faafetai le tapuai, faafetai foi mo le galuega faigata o outou faia, e le o se galuega faigofie le tou galuega, o le momoliina lea o le talamoni i le mamalu o le atunuu i mea e tutupu i totonu o le tatou atunuu. Faafetai tele lava ia outou, malo le galulue. Faafetai, faafetai. Ma feiloaiga ma le susuga ia Leoso. Ia, o lea ua ave foi i ai lau talosaga e fia maua se lipoti atoatoa o le mea lea ke faamai lea e fufuu mai ma o tatou. Ia ua talia fiafia ai. O lea la e faatoa maea mai le fono a le Kapeneta i le aso. Ia ou te iloa o lea foi o le a fono taeao e toe faamautu atili ai le fuafuaga. Ia ma o lea ua tapenapena atu le tulaga o le Ia, faafetai Frank. Ia. Ua give you a week, ma mai loa lea ma kulikuli. Ah, anytime, you know, anytime. Ia, o lou number lea na o ia lau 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 sa sa i ai lau number.